Dans cette forêt, les arbres s'ennuyaient sous la poussière de la résignation. Bien que couvert d'une canopée mélancolique, le vieux chêne Antoine, dans un sursaut de vigueur, déchira cette torpeur. Il chuchota à l'oreille des feuilles dites mortes ces quelques mots. « Où nous allons un, nous allons tous !» Aussitôt, une des feuilles se coucha sur un papillon. Devançant l'harmonieux travail du petit jour, le papillon fit scintiller la rosée qui se mue en myriades de perles lumineuses. Leur lumière réveilla Christophe, le sapin à l'aiguille taquine, qui remplit au pied de son tronc des paniers de cœur. Puis Laurent, Richard et Fanfan, les discrets bouleaux, se mirent à gonfler leurs écorces nacrées en criant liberté. Martine, l'hermine, la marraine de ces lieux, emperla l'enthousiasme naissant à l'ensemble de la faune. Astrid, la plus sage des fougères, se mit à chanter à toute la forêt un unique refrain « Soignons heureux ». La mare qui comprit le coup fut inondée des clapotis engendrés par les pets des grenouilles qui saluaient à leur manière l'éveil de la forêt. Sous le regard troublé de la biche Sylvie, la pluie se mit à tomber en giboulées. Sylvie savait qu'un ciel qui se désaltère permet de laver les derniers doutes et d'éteindre les braises de la discorde. Puis le soleil se farda de ton orangé. Quitte à écorcher le temps, la forêt s'empressa de communiquer sa joie retrouvée à toute l'humanité afin qu'elle n'en soit pas orpheline. La terre entière fut alors ceinte d'une fébrile clarté qui dans un premier temps se heurta à un immobile rayon de brume. Rapidement, le timide halo feindit la brume et chassa les ombres les plus enfouies. Ainsi libérés, les hommes purent enfin clamer « On est bien, on est vraiment bien ». La forêt rendit aussitôt hommage à Antoine, le vieux chêne en un bruissement de feuilles chatoyantes. Alors le chêne décréta. Désormais, chaque arbre pourra choisir librement la future utilité de son bois. Coupé à la hache ou à la scie, il pourra se faire logis, jouets, cercueil et même feu. Ou simplement mourir et se dessécher sans autre destinée que celle d'avoir simplement existé.